Дийша нах ма дий шо. У меня просьба одна только. Сона хац шоана. Хьалвувцаргба уж, чубохкаргба уж, веннар дӀа а волалургва вай. Но это будет тянуться. Вы что-то предложите. Цхьа хӀама ала вайна. Я говорю, любой формат оаш сона хьаеннар, понимаете, вот, есть категория, дика боккха болаш, дийша болаш, боккха нах, уважаемый болаш ба. Ну, я, честно говоря, цхьа къамаьл мара хӀама хезац сона. Сай дош лораде аз дӀааьннар, аз хьадергда. Аз дергдоацар, укх дош багара дӀадаьннадац. ТӀаккха цудухьа цхьа дагарденна цхьа хӀама де вай. Я не знаю. У меня просьба. Вы мне предложите любой формат. Ну, я видел вот это вот положение, вот это. Но надо продумать его с точки зрения юридической, особенности нашего уклада жизни. Какой формат? Фу хет шоана? Я хотел бы вот услышать ваше мнение. Фу деш бакъда вай? Ну, просто хӀанз иштта вайна из бӀарга ца гуш мо е лелаш долаш нах дац. Ложное понимание, ложное понимание. Гаргара сага е, ложное понимание обычаев, традиций. То есть, фу хул, наркоман Ӏохайна, пхи саг авари, ши бер ду. Но цун даьхой дӀа а бахе больнице, ахча дале, харца дийце, хьадийце, он не был ни под наркотиком, справка хьайоаккх. Значит, пхи саг дӀаваьнна вай. Ер, дий хьона, чистых ва вай. Сона-м хац. ТӀаккха воӀ ва аьнна, даь-веший воӀ ва аьнна, доттагӀа ва аьнна. Слушай, ты сел за руль. Ты преступник. Наркотикаш чутеха, къаракъ мана-мана, хьо руль дӀахайча, хьо преступник ва-кх. Я прошу вас помочь, мне помочь, народу помочь. Вай цхьа хӀама ца дой, пайда дац шоана. Тахан вай наха юкъе, слушайте, хьажал, хьанех из духьаш дохкар, хьо вий, хьо ва, хьа даь-веший воӀ вий из ва. Даьллахь, дий хьона, фу де воалл? Я хочу, чтобы вы поделились мнением, внесли предложение, шоана не хетар, цхьа хӀама дергдар вай. Вот у меня просьба. Мы будем делать вот там, я говорю, Ӏаьдалца дергда, ер дергда, ер дергда. Ну, кӀезиг-дукха помощь ца хуле шиннера, хӀама хургдац. Я свою работу сделал. У меня просьба к вам, вы свою делайте. Я не знаю, как подсказать вам. Со бусалба дийша вац. Дийша, дийша. Наха довза долаш нах ма дий уж. Ну как это можно? Дала лораволва со уж. Ламаз, марха да, маьждиге дӀа а ухаш, тӀаккха из духьаш дохк, тӀаккха малав из? Доккха къамаьлаш ца дувцаш, и кричать нам не надо. А конкретно, вот потихоньку, цхьа, может, одного спасём, второго спасём, улицу спасём, потом посёлок спасём, потом найдём там село без наркотиков, район без наркотиков, город без наркотиков, республика, да, вай хьатӀахулий? Мне с болью, я тебе вам говорю, наркоман вий, тоалургваьнна бакъдац. Аз кхоана духьаш детта дац яхар вий, пайда дац. Ца тохийта деза из. Доккха хӀама деций из? БӀарахьежаш, воӀ вале, даь-веший воӀ вале, гаргара саг вале, лоалахо вале. Хала ма дий из бӀарахьежаш. Доккха ур да из. Из бахьан долаш тахан дукха адам леш латт, дукха даьй-ноаной белхбеш латт. ВаллахӀи, бехк боацаш нахага наркотик бахьан долаш хьадоагӀаш дола зулам, вӀалла бехк боацаш нахага. Тахан тхо имамаш да яхаш латташ дола нах, хетаргахьа, пӀаьраска дийнахьа, юрта доккхача маьждигашка имамаш да тхо. Цхьа хутба, цхьа хьехам, цхьа лекци оаха наггахьа ца йоде, цхьа хӀаман тхоай хьаькъалга хьежжа дӀадагадувлаш, ховчарца дагавала ма йоахий. Цу зулама духьал оаха къамаьл ца деш, хетаргахьа наггахьа пӀаьраска дийнахьа. Тахан хӀара юрта, дуккха юрташка арабаьнна нах ба, кегий нах ба, дог лозаш арабаьнна. ХӀаьта уж кегий нах лорабе беза. Аз сайна нийсденнар. Уж кегий нах цӀа хьалаьца саг хьавоалавий, аз оаха беш бола болх, тха вӀаштӀехьадоагӀар. ЦӀа саг гучаваьлча, бе вац юаш вале, йохкаш вар доккха зулам ма дий. Цу сагага тоба дайте, валлахӀи, иман чу воагӀаргва. Хьа снимать ве из саг. Кхы цӀаькхаза хьо гучавале, хьо нахалца лаьккхача варгвац. Саг нахала ваккхар хоза болх бац, хӀаьта кхы дӀа хӀама дац, кӀезига эхь хетта, цӀагӀарчар соцаваь моттиге кире хьо. Иштта, Ӏа яхача беса, дита атта дитац, бакъда дитар а цхьа причина я сага. Цун нагахьа санна динца саг, цун иман хьатоадой, тӀаккха дутаргда цо вешта кхыдола хӀама, цо дутаргда аьлча бакъда. Саг динца чӀоагӀа веза. Иштта болх бу оаха, моттигаш латташ. ТӀаккха сайна хетар дукха дийшача имамашта хеташ дола хӀама, сай предложени цунах, хьога дехар деш, вӀаштӀехьа дола цунах хӀама де аьнна кӀал. Мехка ва, паччахь ва, Дала ший беркате волва хьона, бусалба наха, мехка. Цу оагӀорахьа кӀезига Ӏа, хьай оагӀорахьа хьай де йиш йолаш дола, е нах вӀашагӀтохаргбарт бе, из хьа дехар дар са. ШоллагӀа, хьоахадергда аз цхьа хӀама. С 98-го года вай школашка «Основы религии» яха предмет я, «Основы истории» аьнна язъяь я из. С 5-го по 11-й класс. Аз а болх баьб цун хана чухь. 5-6 шера школе хьехаш хиннав со. Тахан а юрташка школе хьехаш бола хьехархой, царна наблюдать деш, цар фу леладу хьожаш, хьожаш. Цунах боккха пайда баьннаб вай мехка. Тахан основы. Полезность есть это? ЧӀоагӀа полезность я, хӀана аьлча, тахан статистикага хьежача, массанена ховш долаш хӀама да из, первый моттиге латташ я вай республике детский школашка наркомани ца хилари, преступность кӀезига хилари. Даже 0% я аьлча шоаш. ТӀаккха 90% оаларгда сона майра, из дин дӀахьехаш бола кегийча наха, цу кегийча нахаца дов даьлча тӀа юкъе, уж тоабеш, харцахьа дола хӀама дӀадаккха яхаш, цар даьшца болх беш, даггара къахьегаш бац. ТӀаккха цох пайда хьабаьннарг ховш да. Цу хьога хӀанз ала дехар фу хургда аьлча, цу школашкара даьлча, дукха учебный учрежденеш я-кх вай мехка, дукха частный, Ӏаьдалераш я, университеташ, институташ дукха я. Исламски ераш ювцац аз, хӀана аьлча цига-м шоай хьожаш я моттиг. Хьалха дӀаяха хана чухь цхьа иштта кӀезига беш бар из болх, хӀанз вай мехка духовенство хӀама, е цхьа иштта кегадаьнна латтарах юхадаьнна латташ хӀама да из. Цу массайолча учебный заведенешка, цу школашкара арабаьлча, цу институташка, училищешка, техникумашка дӀаарабаьлча, цигара прихватить ду цар из. ХӀана аьлча, дин хьалдоахаш моттиг яц цига. Цудухьа фуннагӀа дале а, вӀаштӀехьа даккха йиш йий хьона. Иштта дийша болаш, образованный болаш дукха ба вай мехка тахан. Основы религии хьехаш латташ 200 саг ва вай. Специализированный болаш, специалисташ ба-кх уж, педагогический знани йолаш, светский, исламский. Уж санна кхы а дукха нах ба вай мехка. Уж задействовать бе, уж нах. Цу массайолча учрежденешка цхьацца саг хилча, тӀом кӀорцана лекцеш ешаргйолаш. Цул совгӀа цар лекцеш ешача хана цар хьа вӀаштӀехьадоаккхаргдар, тахан кӀезига цу наха цхьа бӀарахьажа моттиг хургйолаш, спортсмен вале, кхывар вале, цхьа авторитетный бола нах дӀа а хулаш цар. Примера оттадеш, иштта из молодёжь кӀезига. Цу гӀулакха боккха пайда баргбар аьнна хет сона а, дукха дийшача наха. Из хьа вӀаштӀехьадоаккхаре, из моттиг, из дехар дар цар. Дийшача наьха дар, хӀанз Ӏа яххача беса, из болх хьа а беш, даьшца-ноаношца къахьегаш, цар иман тоадеш къахьегаш. ШоллагӀа, тахан уж нах хьалувц, хьалувцаш дӀачубехк, но шоллагӀча дийнахьа хьаарахийце, ший болх юха хьа а беш дӀаволалу саг. Цу хӀамана кӀезига Ӏаьдала оагӀорахьара низ беш бакъахьа бар цу наха. ХӀана аьлча нах боабеш боахкаш нах ба уж. Вайна дукха хьахоз, дог дӀалаьца веннав, давлени Ӏоеш яьнна, ну, а вайна ховш да-кх из, 80% уж нах цу молхаш боабеш бац. 25 шу даьнна, 20 шу даьнна, 30 шу даьнна. Здоровый. Абсолютно правильно. Без причины бац уж. Кхел я из, кхел яле, шоаш хьаеш, кхел я из. Вай динга эггара доккха бола кхаъ да из. Саго ший здоровье лорацаяр, шийна из ухьадар. Динца вай къа ца хьеге, эггара хьалха, в первую очередь, дика дӀагӀоргболаш болх бац, АллахӀа гӀо долда, раьза хилба болх бац. Мусас йоах, гуш баха йиш яц ераш. Ераш гуш ца боахаш, Муса. Хьажал, кхо зӀамсаги цхьа йоӀи. БоагӀаш бий ераш? Вот надо их по всем телеканалам показать. Это самое действенное будет. Люди, которые будут знать, что завтра он попадётся, стоять будет, ехать будет, телевизор из хьахьокхаргва аьлча, дий? Не надо об этом говорить. Я даю слово, 80% Ӏоховш ба шо. Цудухьа, ай, де, дӀахьош дола детташ из вале, тӀаккха да-нана лоархӀаш мича ба из? ХӀана лархӀа веза из тӀаккха? Почему мы бережём это животное, которое убивает, да лаьрхӀа вац цо, нана лаьрхӀа яц цо, бусалба ди бац цун, хӀама дац цун. Вай хӀана лархӀа веза из? Вайна эхь хет цунна. Вот эту политику я хотел бы, чтобы, значит, что будем показывать. А правоохранительным органам это вообще не запрещено. Если он несовершеннолетний, понятно, замажьте лицо. А совершеннолетний показывайте. Я почему поэтому сказал, ложное понимание эздели, вай из хоза хургдаций. Ай, хоза дий тӀаккха, из наркотик чу техха, Муса, ваха-ваха, машен чу Ӏохайна, саг вийна, ши саг вийна Ӏохайча. ТӀаккха мишта да из? Я просто к чему говорю? Я хочу, чтобы вы меня услышали. Со-м цецваьннав шоана, аз откровенно цхьа хӀама да шоана. Тахан цхьа вай глава иштта йоах, ший Ӏаьдала иштта политик я, яц шоана, хьажал. Со хьалкхийнав, да, Шахмараз молла вар, цун дукха ура лаьтта саг ва со, я молла вар Сипсо-ГӀалта. Даь-да цу хана зерат бе дӀа-хьа лелаш бар. Из пӀаьраска дийнахьа цига ваха везаш вар со, из 10 шу даьннача хана, из цун кулг лаьца, сай воккха вати цани. Дукха лела саг ва со. Но цхьа хӀама да, барт боацар дий. Тахан хӀанзцани мича ваха везаш ва со? Цхьа латт дийша саг, Дала лораволва со, сона да дишвакс из. Къонахий, бат, хӀама дувц. ШоллагӀчо йоах, бага да, аз да, дац хӀама. Аз дехар-м фуд, аз яхар, со болх Ӏомабе, ма Ӏомабе. Сай болх хов сона. Оаш шоай дешар да, бусалба сай ламаз да са, сай марха да са, Даьлах тешаш ва со, Даьлах кхераш ва со. Сайна Ӏоттарла декхар кхоачаш ду. Сай вӀаштӀехьадоале хьажал гӀоргва со. Ну, тахан аз ях, шоана юкъе ваьнна, со варгвац. Шо дийша Ӏаламаш да, имамаш да. Оаш дӀахаржа, дӀа барт баь ца дой, это первый вариант. Я очень жду это. ТӀаккха хьехар де са йиш яц шоана. Шо дезал дий тахан? ХӀана деза хой шоана? Дукха хӀама тӀалатт шоана вай. Поэтому вы очень нужны, республике нужны, детям нужны, мне нужны. Ну, цхьа барт баь, новкъа ма хилалаш, аз сайгара дар яхаш. Шо новкъа ма хилалаш. Но я не вижу вот эту ситуацию. Барт бе, да, тайпа боккхагӀбараш, йоах, ер главаш, ши саг вац цига къамаьл деш, барт бе болаш. Аз фу къамаьл дергда царца? Я свою работу делаю. Денна бус аз сай бар хьабергдаш. Но аз яхар фуд как раз, тайпа боккхагӀа бараш, дийша, шо а ма дий имамаш. Слушайте, ну, воспитательный, нравственный составляющая человека — это ваше. В период работы движения «Антилирика» Ингушетия заняла предпоследнее место по количеству смертельных ДТП в России в целом. Но были периоды, когда активность спала. И вот, вы, наверное, помните, до проведения антинаркотического форума опять был всплеск смертельных ДТП вот на дорогах. И вот сейчас пошла активизация. Вот наше видение решения этой проблемы. У нас очень мало реабилитационных центров. Наших ребят везут в Дагестан, и эффекта от этого мало, как мы все знаем. Но это не решение проблемы. Решение проблемы в профилактических работах в школах, в вузах и так далее с привлечением духовенства и авторитетных, известных людей. Нам предстоит в ближайшее время, это наша задача, мы себе её поставили, идентифицировать всех маломальски значимых наркоторговцев и работать по ним вместе с правоохранительными органами. Вот последние результаты, допустим, в Малгобеке и в Магасе, работа совместно с правоохранительными органами. Если брать вот это движение, я только хочу ещё одну вещь, Айса. Хьажал, из движений это должно быть настолько серьёзно и защищённо вы должны быть. Процессуально, если что-нибудь случится, понимаете, вы должны быть защищены. Продумать дело. Я вот как юрист вам говорю, это, знаешь, потом, чтобы не получилось нормальный зӀамсаг вале, моллагӀа саг вале, чтобы он не получился, отвечал бы за те или иные действия. Сделайте анализ. Вот они же правду говорят. Вот за год 20-й сделайте анализ. Сколько задержали, сколько доставили и сколько освободили. И основания. Уж юртдаьй, Дом культуры царца иштта тхо хьагулдугӀарий, барт кхетаргба тха юрта. Дом культуры тхо хьавӀашагӀтеха, имамаш хьавӀашагӀтеха, дийша нах, турпаш, уж хьавӀашагӀтехача, цига чу кӀезига дукха барт кхет тха. ЦаӀ. ШозлагӀа, хьа дукха телефонаш, сообщенеш хьатӀаухийт тхога, закладка еш бола нах бий. Укхаза, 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 укхаза закладка ю царгара. Ну, мича латкъаргва хац, закладка яр хӀама болх из чакх, тӀаккха цу юрта, тха вар Ӏийсас аьннача беса, уж дружинникаш хилча, уж антилирик вале, малагӀа вале, уж нах хилча, цар телефон дӀатоха моттиг хилча, цига уж цар лорабеш хилча, уж ехкаяр цар Ӏа. И цу юрта духьал воаллаш саг вац цхьаккха. Вот Ӏаьдала болх хилча, уж хьалкхаччалца дукха ягге, а цу кӀал нах хилча, из болх беш хилча, чӀоагӀа атта. ТӀаккха цхьаькха акхар, Абдарас, антилирик, цар болх беча хана чӀоагӀа из хӀама лаьгӀденна дар. Кхера-кхера нах арабаьнна. Из царна кӀезига гӀо дар, хӀана аьлча, уж болх беш бола нах шоай ахчах бензин дотташ, иштта лелаш ма бий уж. КӀезига цу Ӏаьдалца царна да могаш дола бензина, хӀаьта талханаш яьнна, хӀама яьнна, уж царна кӀезига новкъостал даьчул тӀехьагӀа кӀезига атта хургдар царна. В части Дом культуры хорошая идея для всех. Не только там глава администрации сельского поселения, но и глава района. Значит, дагара дувца юрта бола вопросы. Диъ маьждиг дале, каждый маьждига имамаш хьабийха, мел бараш. Главаш Ӏохайша, боккхагӀбараш хьабийха, значит, къамаьл дувца, из Дом культуры цигахь чу хьадаьд уж, чтоб могли где-то собраться вместе. Цига дувцар, маьждиг, ну, не всё ж скажешь. ТӀаккха цхьана хилча, нийса да из, из чӀоагӀа поддержка ю аз. Вот это создание, вот это очень хорошая идея. Тем более, что он поддержки е. В части того, что там бензин, машина, я думаю, материальные вот эти вещи, мы найдём их решать. Вай би, ну, уж кегий нах лорабе беза яхаш аз. Царна участник ви, правовое поле, чтоб они были. Какую помощь я хотел бы сейчас, вы здесь как говорите, озвучить, предложить именно вот общественникам. Дело в том, что приходят некоторые женщины, которые говорят: «У меня муж выпивает, у меня муж наркоман». Когда мы говорим, вот, нужно его согласие, а по законодательству нужно согласие на лечение. Когда мы говорим, может его кто-то склонить, бывает так, авторитетный, может дядя у него по матери, по отцу. Они говорят: «Нету никого, никого он не слушается». Вот, когда у нас откроется этот стационар, чтобы вот общественники повлияли, общество повлияло, чтобы он дал такое согласие, склонить его к лечению, иначе мы будем открыто сидеть, предлагать, да, чтобы вот в этом плане мы нашли помощь. Потом медицинская реабилитация, это очень хорошо. Сначала надо человека, им как минимум 3 месяца надо, чтобы они чуть-чуть отрезвели и понимали, о чём с ними говорят. Вот такой период нужно, хотя бы 3 месяца. Дальше уже действительно они трезво мыслят и начинают чуть-чуть понимать, что от них хотят, в каком плане им надо двигаться. А в этом плане медицинская реабилитация будет очень хорошей. Соответственно, в соответствии с стратегией антинаркотической, да, политики в России, мы стараемся под это подвести даже вот эти вот медицинские учреждения, чтобы они у нас были. Вот после медицинской реабилитации у нас уже сегодня работают реабилитационные центры по социальной реабилитации. Это значит, они их учат жить, они знают, что такое наркотики, они хотят их употребить, но они их учат жить без наркотиков, как можно жить. Вот спасибо вот ребятам, которые представляют Антилирику. На самом деле они мощную волну сбили в тот период, когда, и до сих пор они работают в этом направлении. Это дополнительные уши, глаза, ноги для сотрудников. Вот в этом формате у нас вот, чтоб правовое сопровождение было, чтоб не говорили: «Вот вы плохо делаете», да, может быть, где-то как-то что-то перегибается, но дальше, чтоб их воспитывали, правовое воспитание чтоб шло, чтоб их вытягивали, говорили: «Вот давайте вот так вот лучше будет». Клиника, во-первых, мы её можем создать. Можем. Ну, это частный, можно найти инвестора. Давайте думайте.